Ньурба оройуонун сылгыны иитэр Чаппанда тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива кыстыгы этэҥҥэ туораһыҥҥа бары кыаҕын уурар. Быйылгы хаар халыҥынан билигин хаһаайыстыба үлэһиттэрэ хаайан аһатыы ньыматын туһаналлар. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт Лина Семенова билистэ. Чаппанда тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын сүрүн үлэтэ Мэҥэдьэк сылгытын иитиитэ. Быйылгы кыстык хаамыытын дириэктэр Николай Семенов маннык билиһиннэрдэ. Бу быйылгы кыстыкка 400 6 сылгыны кыстатан турабыт. Ол иһигэр 286-та биэ. Быйылгыта төрүөх үчүгэй этэ. 200-тэн тахха убаһан ылан 71 быһыаҥҥа таххыппыт. Быйыл хаар халыҥ буолан, сылгылары хаайан аһатыыны эрдэттэн ыыта тураллар. Улахан баазабытын ара очооҕо. Онно эбилиҥҥи туругунан чэ алтыанча, сэттиэнчэ эдэр сылгы уонна эдэр сылгы киирэн аһыы турар. Бу баазаҕа 46 сылгы киирэн аһыы турар диэн. Быйыл кырдьаҕас атыырдар игин туохтатылаабыппыт, бырааккатылаабыппыт, онтукайбыт ол биэлэрэ аны ааскыга дылы дьэ манна аһыы тураллар. Сылгы барахсан айылҕа маанылаах оҕото, үчүгэй ат, үтүө сылгы бүтүн ийэ-аҕа уустарын, нэһилиэк, оройуон, ону ааһан ханнык баҕарар омук, норуот киэн туттуута, киэргэлэ буолар. Оттон сылгыһыттары бэргэн тыллаахтар Саха сирин тымныытын харабылларынан ааттыыллар. Сүрүн устуу этэ бу һааска өттүгэр биһиэхэ бу сылгы төрөөһүнүн кэмигэр билигин бу дэриэбинэ кытыытыгар чугаһыгар игин бэдьиэ сылдьара тахсаана той бэдьиэ бар аалла хаамай кылааны боппуруоспут ол бэдьиэ сылдьарыттар кулун боотута иһиллэр дьон ол манааһына. Ити курдук Чаппандаҕа сылгы кыстыга этэҥҥэ баран иһэр, үлэ былааннаахтык ыытыллар. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.